An-nahyu ba'dal wujub, panèka nerrangngaghi larangan salastarèna wajib. Qad marra, ongghu-ongghu ampon lèbât, ma'ana sarta kaulâ sadhâjâ, annal amra ponapa saongghuna parènta, ba'dal hadhari samarèna larangan, lil ibahah panèka kaangghuy ama'na ibahah ollè. Wa annan nahya bân saongghuna ponapa larangan, ba'dal wujub samarèna wajib, lit tahrim panèka kaangghuy ama'na ngarammaghi. Wa dzakarna bân ampon anyebbhut pasal kaulâ sadhâjâ al-farqa dâ' perbidâ'ân bainahuma è antarana kaduwâna amar bân nahi. Hunaka è ka'dissa' fi mabahitsil amri, dâlem bânnya'-bânnya' pembahasan atau penelitian masalah parènta. Nèka ma' dâlem bâjâ. Samangkèn dalalatun nahyi 'alal fawri wat takrar, abahasa masalah pitodhuna larangan è ngatasè dhuliyân wat takrar, nèka è ngatasè dhuliyân bân takrar. Dalalatun nahyi, dhinèng pitodhuna larangan panèka è ngatasè dhuliyân wat takrar bân lang-ulang. Qad marra, ongghu-ongghu lèbât, ma'ana sartana kaulâ sadhâjâ, fi mabahitsil amri, dâlem bânnya'-bânnya' penelitian atau pembahasan parènta, annahu ponapa saongghuna kalakowan, annahu ponapa saongghuna amar. La yadullu panèka ta' noduwaghi ponapa parènta, 'alal fawri è ngatasè dhuliyân, wala tarakhi bân bhunten tarakhi. Èkalako tellat. Kama annahu akadhiyâ ollèna saongghuna ponapa amar la yadullu panèka ta' noduwaghi ponapa al-amru 'alal marrati è ngatasè sambhâlân awit takrari otabâ lang-ulang. Wa innama huwa bân angèng pastèna huwa dhinèng ka'dissa' al-amr li talabil mahiyah panèka kaangghuy anyoprè intina parkara. Seperti sè kaangghuy kalako. Illa annan nahya angèng saongghuna ponapa larangan yakhtalifu panèka bhidhâ ponapa an-nahyu 'an dzalika dhâri ka'dissa' èngghi al-amr. Fa innahu maka saongghuna an-nahyu yufidu panèka bherri' faèdah ponapa an-nahyu al-farada kadhuliyân wat takrara bân lang-ulang. Ma lam yuqayyad salaghi ta' èqayyidi ponapa an-nahyu bi marratin kalabân sambhâlân aw tarakhi, otabâ tarakhi. Kalako santai, kalako ta' dhuliyân. Bhidhâna al-amru bân nahyu neng ka'dinto. An-nahyu yufidut takrar wal fawr. Yufidul fawra, kodhu dhuliyân, kodhu lang-ulang. Wal farqu bân dhinèng bhidhâna bainal amri antarana parènta wan nahyi bân larangan, annal amra panèka saongghuna ponapa parènta. Yuradu panèka èkarebbhâghi minhu dhâri èngghi al-amr itsbatul ma'muri bihi ponapa anetteppaghi parkara sè èparènta. Wa ijaduhu bân mabâdâ ka'dissa' èngghi ma'mur bih. Wa hadza bân dhinèng ka'dinto èngghi itsbat wa ijad, mabâdâ bân mateptep. Yatahaqqaqu panèka dhâddhi nyata ponapa hadza bi husulil amri kalabân hasèlla sèttong parènta, kalabân hasèlla parènta marratan wahidatan è dâlem ambhâlân wahidatan sèttong fil khariji neng è lowar. Wala hajata bân tadâ' ponapa kabhutowan ma'ahu asartana ka'dissa' èngghi husulul amri ila takrari dâ' lang-ulang. Wa amman nahyu bân anapon dhinèng larangan, fa innahu maka saongghuna an-nahyu yuradu panèka èkarebbhâghi minhu, fa innahu maka saongghuna kalakowan yuradu panèka èkarebbhâghi minhu dhâri ka'dissa' an-nahyu intifa'ul manhi anhu ponapa tadâ'ân sè èlarang. Wa hadza bân dhinèng ka'dissa' intifa'ul manhi. La yumkinu panèka ta' mumkin ayyatahaqqaqa ponapa kodhu nyata. Ponapa hadza illa idza intafa angèng nalèkana tadâ' ponapa ka'dissa' manhi fi jami'il awqati dâlem sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' wakto. Li'annahu karna saongghuna kalakowan law fa'ala panèka lamon alako orèng marratan wahidatan dâ' ka ambhâlân sè sèttong lama wujidat, maka yaktèna ta' èpangghi haqiqatun nahyi ponapa hakèkatta larangan. Mon èlarang dâ' iyâ, berarti seterusnya. Kecuali bâdâ qayyid. Muqtadan nahyi fi'lud diddi. Dhinèng pètodhuna larangan panèka alako sabhâlik. Asy-syai'ul ladzi yata'allaqu bihin nahyu, dhinèng parkara. Alladzi nyatana syai' yata'allaqu sè ahubungan ponapa, yata'allaqu sè ahubungan bihi kalabân asy-syai' an-nahyu ponapa larangan. Wa yaqtadhihi bân anoduwaghi ponapa nahyu hu dâ' ka'dissa syai'. Innama huwa angèng pastèna huwa dhinèng ka'dissa alladzi yata'allaq nèka fi'lu diddil manhi anhu panèka alako sabhâligghâ manhi anhu. Fa idza qala qailun, maka lamun adhâbu pasèra orèng sè adhâbu, "La tataharrak," jhâ' aghuli sapa sampèyan, fa ma'nahu, maka dhinèng ma'nana ka'dissa la tataharrak, uskun, neng-ennengnga sampèyan. Wa dzalika li annal adamal asliyal mustamir hasilun. Wa dzalika dhinèng ka'dissa inti otabâ isyara pètodhuna larangan soro alako sabhâligghâ. Li annal adamal asliya, karna saongghuna ponapa katadâ'ân sè pas asli, al-mustamirrah, sè berlanjut, hasilun panèka hasèl. Wal hasilu bân dhinèng sè hasèl la yumkinu panèka ta' mungkin tahsiluhu ponapa ngasèllaghi hasèl. Mon la hasèl ta' osa èlako polè kaangghuy hasèl. Dhâddhi hasilul hasil. Mon la soro èkabârâ', berarti orèng la kabârâ'. Dhâddhi tadâ' faèdana, maka èkoca' tahsilul hasil. Fa muqtadan nahyi laisa i'damal manhi anhu, maka dhinèng pètodhuna larangan laisa panèka tadâ' ponapa muqtadan nahyi i'damal manhi anhu panèka matadâ' sè èlarang. Li'annahu karna saongghuna al-manhiyu anhu ma'dumun panèka ampon tadâ'. Wa innama huwa amrun wujudiyun, bân angèng pastèna huwa dhinèng ka'dissa muqtadan nahyi, amrun parènta, panèka parènta wujudiyun sè bâdâ, yunafi sè bertentangan ponapa al-amru, amrun wujudiyun nèka al-manhiya anhu sè ka parkara sè èlarang. Wa huwa bân dhinèng ka'dissa amrun wujudiyun fi'lud diddi panèka alako sabhâligghâ. Bâdâ isyarah pètodhu sè ajellassaghi bahwasanya setiap bâdâ larangan kèng èsoro alako sè sabhâligghâ. Anwa'ul manhiyu anhu. Panèka bânnya'-bânnya' cem-macemma parkara sè èlarang. An-nahyu dhinèng larangan imma ay yarida ala wahidin bi'ainihi wa imma ay yarida ala asya' muta'addidah. An-nahyu dhinèng larangan imma ay yarida panèka sakalèyanna dâteng ponapa larangan ala wahidin ing attas sèttong parkara bi'ainihi kalabân adzata wahid. Wa hadza bân dhinèng ka'dinto yaqtadhi panèka noduwaghi ponapa hadza tahrimahu dâ' ka angarammaghi ka'dissa wahid wala kalam. Bân tadâ' ponapa dhâbu. Jadi totop. Pan la nyoro sèttong parkara langsung kan. Ghi kènè larang mon haram nèka jelas. Sè nomer dua, ay yarida panèka kodhu dâteng ponapa nahyun ala asya'a muta'addidatin ing attasè bânnya'-bânnya' parkara sè abâbitongan wa huwa bân dhinèng ka'dissa èngghi an-nahyu ala asya'a muta'addidah fi hadzal hala, wa huwa bân dhinèng an-nahyu fi hadzal hala dâlem panèka nyatana tèngka. Yanqasimu panèka kadhu'um ponapa ka'dissa èngghi an-nahyu ila qismaini dâ' kaduwâ' dhukuman. Sèttong ayyunha anil jam'i bainahuma panèka kodhu èlarang. Anil jam'i ponapa dâri mapolong bainaha è antarana ka'dissa asya'. Ma'a ibahati kulli wahidin, asartana ngollèyaghi sapa-sapa sèttong minha dâri ka'dissa asya', ala infiradihi ing attasè kadhibi'na ka'dissa kullu wahid. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa èngghi alarang makompol, ka tahrimil jam'i akadhi ngarammaghi mapolong bainal ukhtaini è antara rèng binè' duwâ' satarètanan. Wa bainal binti wa ammatiha bân è antarana ana' binè' wa ammatiha bân majhâdhi' binè' èngghi bint, wa khalatiha bân majhâdhi' binè' èngghi bint. Al-ammah ka'dinto majhâdhi' binè' dâri rèng towa lakè', khalah majhâdhi' binè' dâri towa binè'. Fa inna nikaha kulli wahidatin minha, maka saongghuna ponapa anikaè sapa-sapa sèttong orèng minha dâri ka'dissa èngghi ukhtaini bân ammatiha nèka. Al-bint wa ammatiha wa khalatiha mufradatan halè bi' kadhibi' jaizun panèka ollè. Mon èkabin kasorang ollè. Wa innamal muharramu, bân angèng pastèna dhinèng sè èharamaghi al-jam'u panèka mapolong bainahuma, è antarana kaduwâna ukhtaini bân bid'u ammatiha otabâ khalatiha. Ba' sè nomer 2, ayyunha panèka kodhu èlarang anil jami'i, dhâri ponapa, dhâri sakabbhiyânna, daf'atan wahidatan, dâlem ambalan wahidatan sèttong. Akar èlarang kabbhi. 10 èsebbhut kabbhi, larang kabbhi. Ai tekkessa an kulli wahidin bi'ainiha, dhâri sapa-sapa sèttong bi'ainihi kalabân adzat ka'dissa kulli wahid. Fala yajuzu, maka ta' ollè ponapa ka'dissa èngghi kullu wahid alaihi ing atase oreng bihalin kalabân kondisi ponapa saos. Kal manhi anhu bi'ainihi, akadhiyâ parkara sè èlarang bi'ainihi kalabân adzat èngghi manhi anhu. La kala èlarang kabbhi, bânnya' sè èlarang, kèng kabbhi èlarang. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa èngghi an-nahyu anil jami' daf'atan wahidah, kan nahyi panèka kadhi alarang anis sariqah dhâri ngèco'. Waz zina bân azina, wa syurbil khamri bân ngènom khamr, fa inna muqtadahu, maka saongghuna ponapa pètodhuna nahyun. Tahrimul jami'i panèka ngaramaghi sakabbhiyânna jam'an wa tafriqan, kalabân èpapolong, wa tafriqan bân èpapèsa. Bâdâ hadis sè nyebbhuttaghi bahwa èlarang kaangghuy ngèco', zina, èpapolong sareng Rasulullah nèka, ghi per ngèco' bân zinana padâ haram. Al-mas'alatu tsaniyah fi dalalatin nahyi 'alal fasad. Dhinèng mas'alah sè nomer 2 è dâlem pètodhun larangan al-fasad ing atase rosak. Qad arafna, ongghu-ongghu onèng pasèra kaulâ, anna mutlaqan nahyi, dâ' saongghuna ponapa omomma larangan. Anil qara'ini, otabâ mutlakka larangan. Anil qara'ini, dhâri bânnya'-bânnya' qarina. Lamon bâdâ larangan tadâ' qarina, yaqtadi, maka noduwaghi ponapa an-nahyu tahrimal manhi anhu, dâ' ka ngaramaghi parkara sè èlarang. Mon bâdâ qarina larangan kèng kang lambâ' lil irsyad, an bâdâ qarina. Wa annahu, bân saongghuna ponapa nahyu yufidu panèka abri faida ponapa nahyu al-fawra, dâ' kadhuliyân, wa takrara, bân alang-ulang. Wa hal yadullu, bân ponapa noduwaghi ponapa nahyu ala fasadil manhi anhu am la, ing atase rosakka parkara sè èlarang, am la, napa bhunten. Lahu panèka èkandi' èto hal yadullu ala fasadil manhi anhu am la, halatun, dhinèng bânnya'-bânnya' kondisi. Yakhtaliful hukmu, sè bhidhâ al-hukmu ponapa hokom, bi ikhtilafiha, kalabân abhidhâna ka'dinto halat. Ala ma dzahaba ilaihil jumhur, ing atase pendapat dzahaba sè apendapat ilaihi dâ' kamma al-jumhur, pasèra jumhurul ulama. Dhâddhi, cem-macem, bâdâ sè lakar yadullu alal fasad, bâdâ sè enten. Wa sawa'un, bân panèka padâ, fi dzalika, dâlem ka'dissa èngghi halat, nahyut tahrimi, dhinèng larangan ngaramaghi, wa nahyut tanzih, bân larangan tanzih, makruh. Wal fasadul mustafadu, bân dhinèng karosakan sè èkaollè, èkala' faida minan nahyi, dhâri larangan, syar'iyyun, panèka sè bhângsa syara', la lughawiyun, panèka bhunten sè bhângsa bahasa.